Choribogenrete asensemeria yechigali chiri chikumukyo muchanga neyo gati yabarayikuru asenseme yimego yobochoro kolekana litukuligoro erwa wesoke na konyara gokwana neyo eyemaiga yoko mochora Kenyansa David Kenyansa gochigotenera abuno munyakirobo ane bona sigali chiri chikumukyo muchanga kolengana n'abarundi abechigali chikumukyo muchanga nigo bateruna bagendere kubotera naso bwamo kone kubona kuboti barama chikali atakera bwo kone kubona wekera ni barobo korri bwabo asenchire bwennete maiga yobochoro kolekana litukuligoro nigo watoro munyegobo kulia rokonyara gukwana igoro yobochuru wetu bokolekana unatokumanyigwa n'umurikito Juri Kerubo oyoiga ogokwa maga korukunga David Nyangwara Kenyansa kubatekana n'obochori bwakoretwe n'abagendi b'ekirori cy'obasombi b'omuchanga seritwire igoro nigabona kinterebe cyo cyesokiri na gukwanira igoro y'obochori obu asebono basabo kubwaterana iri kubika amagenderero oyo choretwe buno mochama ni bwabandere babekirori cy'omuchanga kuchakira litanga ni piongo baira neri abandere baba mintu ngambuya monaso kwera korokyo bwege no bwa ina sende konchora inje buno murayo ino egeremba gwagirise tubwaterana na inwe ntwaro jenga na isaine tokamu burai ingo saba echairman yete itwachora yegeti tubwaterane ase bionsi bitori tokonyara gokora tokole asokotaka koleta magendero tali asokungusanana na sengenje gaswa koleta igoro sokochoro umuraye to na intu na abantere bototenereta ande tobwaterane gasi egera magendera agendere tokonyane korengana no yatekero gekyo kyoboteneneri asereta David Nyangwara ni gasabo kubwaterana n'abarundi bonsi kubwa mono ni gabori abanyakiro gokorwa se sector a cyo Burundi kubwaterana eryo kweneke buna uburayi bwaye ngwikirana buri motene namo nainje tubwaterane kiagera tari njengo chikogamba ebintu ntagete kugamba mbiri bibarengete nainde nare gosabaiga abarayi ba minto mbare bachorire buna bachama ase chinse mwa bunoyo minto murayi omatatu omwaka okongo mose oyo twariro bomanyo bonge nare kuganina bachama ni bande bunere tochamo tubwaterane erinde ritosukia magenderero na kuborie bintu kurwa sabarayi baito abo barasense bari baraseberi tukerio tubwateranamo erinde tokore mirimo gochinterebe cyo cyarereiro kuro kwebangwere igoro ekero bagutambuka se county ya Homa Bay nabo igogoteba buna nigo babekere chinsa ase bakumnyokiwa n'abanyanyimbo bono nigo bamusabira umugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati gukwana mono umugabana bwe county ya Homa Bay Gladys Wanga eryo kororo byobwererani bwabo amone county ya Homa Bay ekene bune ntwa abantu abanyabiashara be kirori ntobwate challenge sinyinga sana kurwa county yetu Homa Bay. I think Homa Bay na Kisii county na bantu bakora biashara pamoja owerani bwito tokora ni Homa Bay na Kisii county zo bono eshida tobwate neringa ntovinyire ku Homa Bay county obo vinyoga itongolinga ntobekere chinza etokomnyoki gumate ne county government so ne tuagani amone tax yabonere igorake nenyari tugotomiga ake your excellency tuagani ayabuno umugavana tune president yeto Kisii county okwane na governor Gladys Wanga Homa Bay county eborerani bwito baragendera bobe buya igabano bamusabira umugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati wesokere gukwana nabo erinde abasira sebyombe babwate nabo igokobe ikange eryo banyare gukwana ebirero byabo na intu tware kugosaba gabana ntubwate byombe na intu ntogane titochije togokwanie ekerero yitongeri naki wocha sore ntotagete gokorora ntotagete gwikaransa naye togotebia yari tobwate kurwa somo yo itoime go skuru amonga itoime igo governor twasabire utokaribishe tochija sore togotebia itobwate turanyara konye county yeto Simbarati koranche inchuga iga nayorore amagania ito bintu bikogenda bugika yaya era torigererie getie kega buna arakwanirwa mangana akwanirwa na mange igachega iga atorigere na intu buna abantu baye egere tokonyane amagende agendere Kenya yito engi mas tobetete na intu buna mugusi toruko mugusi amina Gingo reporter Yegeta Seni Kiandizi TV Editarian Julie Kerubo.